Bonjour tout le monde, mon nom est Corey et bienvenue à Cuisiner chez Corey. Aujourd'hui, on va cuisiner ou faire la poulet maigre avec le riz brun et les pois. J'ai choisi cette plaque parce que j'aime beaucoup. C'est très populaire à mon maison. C'est sain et on mange souvent. Cette plaque est plus saine que tu penses. Il y a beaucoup de macronutritifs et micronutritifs et que je vais expliquer ça plus tard. Alors pour cette plaque, on a besoin les pois, le riz et le poulet maigre. On va commencer avec le poulet. En premier, je vais commencer par saisonner le poulet avec John Boy and Billy's Grillin' Seasoning, la saisonnée de poulet. Alors, tu vas juste mettre... tu vas juste mettre un peu de ça, pas trop, mais pas trop moins, juste comme ça. Et puis, tu vas juste toucher un peu comme ça. Et juste fais attention de laver tes mains après ça, parce que c'est pas bien de toucher la viande crue. Alors, après que tu aies fini de faire cette côté, bougez en l'envers et fais l'autre côté. C'est difficile de toucher parce que c'est comme mouillé. Alors, et juste fais-le encore, juste toucher un peu. N'aie pas peur de faire tes mains tout mouillées, dégueulasse. Alors, on a fini de saisonner le poulet et je juste dois laver mes mains. Après que tu aies fini de saisonner le poulet, juste le mets sur cette poêle, comme ça. Je juste dois faire un peu plus d'espace. J'ai déjà réchauffé le feu de 400 degrés. Alors, tu vas juste le mettre dedans pour... je veux pas toucher la viande, puis toucher ça. Puis tu vas... puis faire... dans le four. Le mettre en le four, en le feu, et puis faire une cloche pour 30 minutes. Et on va revenir quand c'est fini. La poulet maigre a toutes sortes de nutritifs et les macronutritifs. Les macronutritifs ou les macros sont les nutritifs grands. Les trois macronutritifs sont la protéine, les glucides et les lipides. L'alcool est techniquement la quatrième, mais c'est pas vraiment un nutritif. La poulet maigre a beaucoup de protéines. Par chaque 100 grammes,
la poulet maigre a 31 grammes de protéines. La poulet maigre est bien pour sa bien montant de fer, pas beaucoup de lipides, pas beaucoup de sodium et son bien montant de protéines. La poulet maigre est bien si tu juste aller à la gymnase parce que ça te fait tes muscles très grands. Ça c'est comment mon muscles sont très grands, comme le Hulk. C'est plus important de manger compter les nutriments de les calories parce que c'est moins sain de manger moins de calories et c'est beaucoup plus sain de manger plus de nutriments en ces calories. Alors, ça c'est une question que beaucoup de personnes demandent moi et je vais juste répondre. Maintenant, on va commencer la libre. Pour la libre, on va commencer par chauffer l'élément sur haute, la plus haute que ça peut aller. Puis, ajouter 2 ton d'eau. Et ton riz. Juste mélange un petit peu. Juste pour mélanger le l'eau avec le riz un peu. Juste pour que ça ne n'attrape pas à la côte. Maintenant que la riz est finie et on va juste attendre pour les pois, on va juste enlever le poulet de l'eau. Le mis ici, comme ça. Ouh, ça regarde délicieux. Notre poisson fini et notre repas. Cet repas est délicieux et sain. Et si tu veux faire plus que juste manger sain, tu peux aussi partager ton information à propos de manger sain avec tes amis et ton famille. Tu peux faire ça par partager qu'est-ce que tu sais avec lui et montre qu'est-ce qui arrive si tu ne manges pas sain. Et montre la science derrière manger sain. Et montre les délicieux plats qui sont sains, comme ceci. Et si tu veux apprendre plus à propos de manger sain, tu peux aller à unlockfood.ca. Et avant que notre souper devienne froid, allons-y manger.